abantu baito ebigori ebike babeire bagosiria amagima abo weterese enchira abande bakwengenta abande bakonywa elio sesumu intete goteba iga abantu baminto ekero muntu kwatwarira ingana likomigete kwana n'abasani bawo kwana n'abayiri tema kora kwana n'abantu omuchando yobwate utarachigoteka step eyera se koiro bugima bwawo ekiara nabora nyore ngomuchando yokaite no monene lakini nabora nyore kwanyorera lichiwu eso kwana n'abayiri bawo abasani gose muntu ndo omonene olese kenyoro amarua tari kwagacha bintu nkeyo ago komentera so bugima bwawo igo ebigori ebike gose abantu ba minto bonspi no goteba nga tigama ngana maru tari ko agacha maru tari komenta kende